lonely. Oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lovely. Tito Manny, nasangputan ka matlangan dito'y balayo. Kanayon ka busy iti trabaho. Anya kato'y kaanak ako na ya. Mailiw kan sa manin kanyakon. Adda umay ko itad kan ka. Anya dayta. Atoy. Lukatam. Ha? Agner-nervyos kan sa kanakan. Agasar ka din? Wan, Tito Manny. Iso nga umay kanto. Itugot mo ti girlfriend mo ha. Manutitawan mo na ya. Ni Tito Mat. Ag 22 ako na. Ha? 22 kan? Ne, una anak paikit din amang asawa. Ipagamanan. Asinokso katam idi ti diaper ko, idi baby ak. Katpud no, met. Masigog namin ng girlfriend ko, Tito. Iso anas kan ngay kalaysak. Ay, oo na yan. Siyak manin ti maudi. Tito may sa ababoy ti regalong kanyak. Anya gato'y kaanak ako na ya. Kasladyak mamating agkasarkan. Manang, agkasargaya man ni Rafi. Wen, pagkasaran mi man laangan. Tapno legal ti panagdenada iti girlfriend na. Ang ubing pa'y unay. Anya nga ubing pay kat nasikugan lang di girlfriend na. Isumati ko na. Kan adamot ang trabaho na. Ay ti nga mitiin lepas na akurso. Ang saan sapay ang nakasagana ni Rafi ang mga asawa, manang. Kat kaanon tupay ngay ang makapagsagana. Nasaysaya at itan ang mga asawa. Tapno makita mi pa'y dagiti apo mi. Ani, agkasartan. Anya? Tila malaglagip mo. Mga asawa nga minan ni Rafi akanakak. Di inawawir ko nga idi. Kat, agganat kan nga agkasar. Pilitan na kon, kasta ka de. Saan ka akayat apilitan, honey? Sa anak pa'y anak kasagana ang makiasawa, mani. Diyak pa'y naipapasti kinabalasan ko. Kat, kaano kanto ang nakasagana? Dadan niya agtrintakan. Kat, Syakmet, 40 kon. Manupay aya atawan ti panaguray ko, Annalyn. Saan na kumamot apagurayan iti manupay atawan? dua pa'y atawan. Anya? Duha pa'y atawan? Wan, no saan ka makauray? O, di agbiro ka iti sa bali. Di ka kadi matagsaw iti kasta, honey. Ay ayatan ka. Ket awan plano nga agbirok iti sabali. No kasta nga rod, aguray ka. Mami, saan samot ngay may ni Tito Manny? Diyak makita Nagadumot naman di asas si kaswag. No saan ngay may gumura kan kwa na? Si Gakit Dingat. Mabalin ka di asan nga umay ni Tito Manny. Adala siguro di taan. Mami, isong agpeso day jay. Pag may samot. Ayan nga iti girlfriend na. Mami, dito'y kapay tayo nakasarita ni Tito Manny. O sige. Tito Manny, kung naknusaan ka dumaray iti kasar ko. Pabalin ka di matasaan. Oh, pinartidan jay baboy arigalo ken ka, Ha? Sika talaga, Tito. Ay, Tito, ag may sakamat. Ay, saan na kaya ti girlfriend ko ti umay? Iso ka di pa lang ti girlfriend mo, Tito. Anya tinagan nan? Annalyn tinagan na. Ayun gayam. Analing gayam. Napayagan akayan ayat mo niya, Tito. Wen, yaman na mo. Uray ka na yun na pagkadkadan ti jayak akalaysa. Ay ayatak matlata. Day tati ko na da at true love, Tito. Ay, umay ka, Tito. Iyam mo ka kadagiti barkadak. Ken kabagyan ni misis ko. Di nakadi pa kadanagan dito, oy. Umay kakit din, Tito.
Tani, agmay-may saka dito eh. Kasla ka la pimpiman. Si kagayam ti istoryaan ni Rafi. A paborito na atito na. Istoryahan na gayam kada kayo, Kanayon si Kati bida iti istoryana. Pudno ka di abaro ka pa. Pudno, manong. Inunaanak nga rod anang asawa ti kaanakak. Hindi, apay ngay. Napili ka siguro. San, met? Kinapudno na. At dan kaayan ayat ko. Di na pa'y ngamin kayat nga agkalaysa kami. Amom. Ti babae. No iyawis mo ti panagkalaysayo kat nagkadkad. Kaya't nasawan. Asaan na ka ngayayatan? Ha? Kasta ka di? Wen, ay magayam. Ramanam dagit insagana may apotahe. Iti kasar ni Rafi. Kan ti kaanakak. Kaanakam gayam ti asawa ni Rafi. Katwen, iswa siya ti inalad ang agkater iti kasarda. Agkit-cater kayo gayam. Wen, kat mo agkasar ka. Siya to ti alaam nga agkater Una. I-refill ko lang ang daliti putahe, sir. Jackie, may kaman pa ditoy. Tayam amu ka ditoy, baro abisita tayo. Si Kamet, manong. Jackie, iso ni Manny. Tito ni Rafi. Nice meeting you, sir. Manny, isumat ni Jackie. Nabayagan nga agtrab-trabaho kanya. Ken, balasan pa Allah ni sir. Nabayag kumatan nga ibirpirukan. Kaya't barang da kayo ti ag-soulmate. Agin na lamano taman, ading Jackie. Wala, sir. Kaya't, anyagay, marik na yung ag-click kayo adwa. Nagado ti bisita ni Rafi iti kasarda kini misis na Nagadomot ngamin ti kabagyan di babae nga inmay. Nadlaw ko nga ruday tamanang. Ano ti kabagyan da talaga? Sige, agawid akmatan manang. Oy, Manny. Awisan mo tan di girlfriend mo nga agkalaysa kayo. Di na nga rudmat kayat. Katanya nga nga ti urayam. Ay, Manny, saan na kasiguro nga ay ayatan? Iso asaan na akayat nga agkalaysa kayo? saan pa'y kanwa nakasagana manang? Ay, nagadua pambar na. May salaang ti kayat nasa wunday ta. Saan na ka nga ay ayatan? Di nakakayat nga agbalin nga asawa na. Ay, ado ba'y tinaskan a review ak. Anyat oras rin. Kaya't kunti maturog. Ay, makaturturog ako. Sino nga tamot nito yung umawag iti nga trabi? Ang mga no baro ang number dito ni sir. Hello? Hello, Jackie? Sino dito eh? Ni Manny da ito eh. Jainam amom ija kasar ni Rafi. Di uncle ni Rafi. Sino ti nang tadi number ko kada kayo? Inalaki ni Rafi. Pasensya ka na. Diyak ngamin makaturog ang pampanunot kan ka. Ha? Taapay ko mapanunutan na, Manong. Manilatan tiyawag mo kanyak. Lumakayak unay no awagan na kiti Manong. Pinadas ka lang nga inawagan tadyak makaturog. Sika, apay nakariing ka pa'y. Agre-review ak ngamin. Agad-adal ka. One, working student. Kaya't ko ti makis-istoryakan ka. Mabalin ka ding agkita ta, inton adawayam. One. Sige. Sumurot ak kadagiti gagayim ko amapan ijay Singapore. Kaya't mo kaditi sumurot. Kasanon nga iti trabaho no sumurutakkan ka. Ay, isungarod adi ka aw-awisan no adda papanan mi. Taday tala trabahom tiras rason mo. Pasensya ka, nani. Kalpasan amapan kami ijay Singapore, mapan kami mat ijay Hong Kong. Isumat day tati kayat mo. Saan ka di? Ti agpaspasyar.
Imbagakon kan ka, akayat ko nga ipapas ti kinabalasan ko, tadyak ton maaramid dagitoy no addan asawa. Di ka madanagan, Manny. No nagkasartan, full-time housewife akton. Si kantulangan, kan dagiti agbalin nga anak na, ti ayan ti atensyon ko. Wen, pudno. Estudyante pa ilaan ni Jackie. Working student. Masyanak nga rod kan kwa na. Iso nga inalak nga agtrabaho kanyak. Tapno makatulong ak iti panagadal na. Awan ka din dagiti naganak na. Maringringat da ngamin. Kat nila ang Jackie tinaanos nga gadal. Tadag iti kakabsat na. Ay na, nagsapadaan ang asawa. Manong, kaya't ko tulungan ni Jackie. May salaan ti maibagakan ka, may papankan ni Jackie. Nasingpat ni Jackie. Saan akas kadagiti daddu maababae dita? Saan na pailang akayat ti makiayan-ayat? Deta ti kanayo na nga ibagakan yak. Takayat na pa'y kano amakalpas iti kursuna. Kaya't kung tumot ti maadaan iti kastoy a restaurant, iso nga agad adalak ana imbag. Mayat ti arapahap mo, ading. Marigatanag. Nang nangruna ita, tadan din ako naggraduar. Ado ti project anas kan agastusan. Sa anak sana makapagtrabaho. Maawatan ka. Ngam, amok, kabaalak da ito eh. Kasano nga no ibagak. Kaya't katulungan na makalpas iti panagadal mo. Ha? Kasano ko matulungan na? Siyak ti gastos, aging kang aglepas ka. Kasano aktungay ang makabayad kan ka? Si kakit dimat. Apay a panunuta madagos dayta. Saan nakas ka rin at ibagbagan? Ado ti gastusan. Jackie. Kayat mo ka di nga agbalin ka a girlfriend ko? Anya? Sana kayat ti kayan-ayat ko ti makikalay sa kanyak. Siguro, saan anapudno ti panagayat na kanyak? Saan ka pilitan, Jackie? Ngem kayat ka atulungan, nga awan kasukat na. Unay kamatan, Manny. Nasurok ang makalawas ko iti Singapore. Di ka man lang nag-chat kanya. Makaungat ka kanyak? Anya ang klase ka, boyfriend? Bisyak iti trabaho. Puro ka trabaho. Anya nga rod ti kayat mo nga aramidak. Kinumustanak kumamat Dagiti babarkada, aw-awagan dagiti partners na. Ngam si kangay, pulos nga awan-awag mo kanya. Bisyak nga rod. Nagbalbaliw kan, Manny. Nagbalbaliw kan. Kasano adyak agbaliw? Namin ano nga inyawis ko nga agkasarta. Nga magkadkad kamat. Dayta manen tibagang. Kasla nagdakkel unay apakabasulak dayta abanag. Di naksangamin ay ayatan. Anya? Jakon makauray iti dua atawan. Wano uray bulan laeng. Manny, di mo kumamat pagdua-duaan ti ayat ko para kan ka. O sige, no kayat mo nga agkasartan, agkasartan. O manugot akon nga agkasartan. Nakabayad ako na iti tuition ko para iti dayti a semester. Nasayat no kasta. Imbayad ko amin ang jented mo. Tapno awanan ti pampanunutek. Nasayat no kasta, Jackie. Mai-concentrate kon ti agadal. Taadda ka amang tultulong kanya. Malpas ko adagos ti kurso. Kahit, anya ti planom? Planok ti mangipatakder iti restaurant taadwa. Ha? Karaman akon iti planom, Jackie? Kalpasan di pa naggraduar ko. Agkasartan. Anya ti kayat mo asawan? Agkasartan. Dayta ti subad ko iti kinaimbag mo kanyak. Oh, agriring ti cellphone mo. Sungbata mo na. Awan da ito eh. Jack kaya ta sungbatan. Apay adi mo kayat asong batan ti awag ko kan ka. Namin anuak ngay mawag kan ka. Di mo ibaga abisi ka manen. Analin, Planuan tan ati kasarta. Jay motif ti kasarta. Jay wedding gown ko.
Simbaan ti kayat ko apag kasaranta. Oy, Manny, apay adi kag sasao. Labing itak. Ngam, saan ka nga ikalaysa? Anya? Manny, saan ka kumamot nga agsawa itikas na? Saan ka di asika ti mga awis kanyak nga agkalaysa? Idi pa'y laang? Apay ang nagbaliw matan ti panunot mo. Saan la panunot ko tinagbaliw, Annalyn? Karaman ng tiriknak. Di na kumamot ang awan itikas na, Manny. Pangaasim, ay ayatan ka. Di nakarakupan. Iti dito yung aldaw. Lepasantan, ti relasyon ta. Anya? Adda na saraka kasabali. Pakawanan na kuma. No napukaw anaming pinsan, tiriknakan ka. Congrats, Tito Manny! Agyamanakan ka, kaanakan. Saan ang nakasurot ni misis ko? Tanaganakan, Tito! Congrats magkan ka, kaanakan. Tito, nimot lagayam Jackie ti makatuluyam. Hawin nga rod. Kanon tumot nga ti selebrasyon iti graduation na. Naggraduar mat gayaman iti kurso na. Intun umay abulan ti panagmartsada. Isu nga intun umay abulan ti selebrasyon. Naimbag na oras kada kayo amin, papagayang tidipay na Ibaga Radio. Ita nga aldaw, ikwento tayo ti pakasaritaan ni Manny. May sanga istorya ang mangigalot iti puso, mangpakaba iti panunot, ken mangipalagip kada tayo nga titunggal tao, adanay lemeng asugat, asaan ang makita iti umuna akita. Denggenyo daytoy a recap ken reaction akasla, agtugtugaw tayo iti maysa a naulimek a balay, adda kape iti lamisaan, adda angin nga sumrek iti bintana, ket ininot a maibaga ti pudno a napasamak. Saan laeng daytoy panangulit iti drama? Daytoy ket panangawat, panangrikna, ken panangusig no kasano a dagiti simple a desisyon ket mabalin nga agbalin a dadakkel a sugat wenno dalan ti panakaysalakan. No adda mariknayo akasla sumakit ti dibdibyo bayat ti panagdengeg, palubusanyo data. Ta daytoy a klase nga istorya ket saan aparalaeng iti entertainment. Paramet daytoy iti pananglagip na tunggal pamilya, tunggal ayat, ken tunggal kararua, ket addaan iti linya ano malabsing, narigat isubli. Ay, daytoy ni Manny ket kasla am mo tayo amin. Tao an nalaing agtrabaho, ngimno pakasaritaan ti puso, agsimsimpa akasla ubing. Ni Manny ket lalaki anang ted ti biyang niya iti trabaho, nalpas iti tawen. Ken ada girlfriend ani Annalyn a nabayagen nga agururay iti kasal. Iti tenga ti aramid ken trabaho, nadlaw tayo nga saan ang nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, nim adamet laeng basit asipnet akaslaan nino iti likudan ti aldaw. Kaslamarik na mo ti kinapuddong iti bosesta, adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, nim iti uneg agsakit, adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagi tinadakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Narigat ti agpili no adda tao a naguray ken adda met tao amang bangon iti baro a sungbat iti puso. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita ati tao agpili, saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amuna, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti katawa ti kasal ti kaanakan na, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasidag iti ruprupada, nem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang a kalmado, ngem adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker,
Ngemno ipang-agmo analaying, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno apasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti basit abanag, no saan a mapaliw, agbalin a dakkel agap iti puso. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan a naibaga a sakit. Ni mani saan a perpekto, ngem isu data ti makapabigbig kada tayo. Tauray datayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ada dagiti lalaki a makapabak ng iti pamilya, ngem agkurang iti kired nga mangibaga iti pudno arikna. Uray ti kaanakana nga ubing pay ket mangarud a nagpangasawa, ngem ni mani agpambarlata na saan pay nakasagana. Ngem idi nakasangona ni Jackie, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi paylang daytoy, ngem at damet lang basit asipnget, akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker. Ada mangipakita a naragsak. Ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay lang data. Ngem dita mismo ti peligro. Tadagiti nadakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Narigat ti agpili no ada tao a naguray, ken adamet tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no dikat puso ti istorya, gapo ta ditoy nga may pakita at ti tao agpili sa anlaeng gapo iti kayatna, no di met gapo iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, nakitayo ti Rabi, atawag ken Jackie, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti may sa agparang akalmado, nyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti may sa met agpakuna anatibker, nyam no ipang-agmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno apasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Saan nga amin a naindaklan asugat ket agapuda iti naingel asao? No dadduma, agapuda iti panagulimek. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan a nawlimek. Ada tao nga agtakter akasla awang problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinampapigsa iti istorya ni Manny. Saan a maaramid ti panag-imbag iti may salaeng arabii? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Kada kayo adumdumgeg, at paspasnek daytoy nga istorya, ta nagsubli ditoy ti saludsod. No kaano ti husto a panawen ti panagayat? Ni analin nagsakit ti riknana gapo ta agururay. Ngem ni Manny agkuna pay iti duwa atawen, kasla ti ayat ket mabaling nga ipospone a kasla appointment. Bayat asumrek ti pannakaridibok, nadlaw tayo nga saan, analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal decision adda buteng, arapaap, pannakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay leng daytoy, ngem adamet leng basyet asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay leng dayta,
Nyam dita mismo ti peligro. Tadagiti nadakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Nariga ti agpili no adda tao a naguray, ken adda met tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamaksan laeng nga dekorasyon ti drama, no dikat puso ti istorya. Gapu ta ditoy nga maipakita ati tao agpili. Saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangaana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo ditoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti cellphone agriing bayat ti plano ni Annalyn, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasidag iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing. Adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas karatayo ket makakita iti amin. Ngem dagiti karakter adda iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ay, no adda laeng mangibaga kadakuada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biyag. Adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa. Kalpasan analpasen ti sao. Kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Manny alpalinay da kasla tugtug iti rabii. Kasla nakakatkatawa iti rugi. Niem ininut na agbalin a sakit itunggal pambar ni Manny. Iti kasal ti kanakan na ani Rafi. Nakita ni Manny ti ragsak ti pamilya. Ken nakita met ni Jackie, working student a nasingpet ken adda arapaap na. Iti dinadlawa kanito, nadlaw tayo nga saan anala ka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agurang iti sao. Rugipay laeng daytoy, ngem adda met laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti busesda. Adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsaket. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta. Ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti kagangay nga aldaw. Narigat ti agpili no adda tao, anaguray ken adda met tao, amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita ati tao, agpili sa anlaeng gapu iti kayat na, no di met gapu iti ammona, iti pagkurang-an na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti jacket ken regalo iti graduation, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, niem iti panagdengengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipang-agmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. San tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Niem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Tinapintas ditoy ket saan na pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agbengdenggeg, saan tayo laeng agjudge, makipagrik na tayo. Apay? Tamabalen amay sa kadagiti aldaw, tatayo met ti mangipili iti dalan asaan asigurado ngem ipakpakumbaba ti puso a mga ramid ti umiso. Saan laeng daytoy romansa, daytoy ket istorya ti buteng, edad, obligasyon, ken panagpili. Mi Jackie ket agtrabaho tapno masuportaran ti panagadana, ken ti kinanos na nantignay iti puso ni Manny,
anabayagen akasla sa anen nga agkidkidlat. Ket kadagi ti saludsod ni Annalyn, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay lang daytoy, niam ada met lang basit asipnget akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, niam iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay leng dayta, niam dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Narigat ti agpili no ada tao a naguray, ken adamet tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anleng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gaputa ditoy nga may pakita at itaw agpili sa anleng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. Noirupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti katawa ti kasal ti kaanakana, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng. Mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker. Ngem no ipangagmo a nalaing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, nyem ti leksyon agtalinaed. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti baset a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni mani saan na perpekto, ngem isudayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan na naibaga ti kangrunaan amang dadael. Ngem inton maiparang ti maysa a babae amang ipakita ti baro alawag, rugian ti puso amang rugrugi manen. Rugrugiana at tawagan ni Jackie, agestorya iti rabi, agidaton iti tulong, ken ininut anabaliwan ti direksyon ti panagpampanunot na. Iti udina a panagpili, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Titoyeng nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaen nyo ti pudno sakbay a maladaw. Narigat ti agpilino, ada tao a naguray ken, ada met tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti rabi at tawag ken Jackie, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. San tayo lang agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no san a mapaliiw, agbalin a dakel agap iti puso.
No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan a nawlimek. Adda tao nga agtakder akasla awan problema, ngem ti pusona agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Manny, saan ang maaramid ti panag-imbag iti may salayng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ay, daytoy ni Manny ket kasla, amam mo tayo amin. Tao analayng agtrabaho, niyam no pakasaritaan ti puso, agsimsimpa akasla ubing. Niyam ada ni Annalyn, babae a naguray, nagkare, ken nang ted ititawen iti relasyon nga awan tinalawag a papanan. Ititenga ti aramid ken trabaho, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Titoyeng nga umadadalem ti sugat, ket titunggal sao kasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti boses da, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nyem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya, kenibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Nariga ti agpili no ada tao a naguray, ken ada met tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at ti tao agpili, saan laeng gapu iti kayat na. No dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti cellphone a agriing bayat ti plano ni Annalyn. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada. Ngem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida, ken butengda. Ti boses ti maysa agparang a kalmaro, miyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa metagpakuna a natibker, nyam no ipangagmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan na amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingel asaw? No daduma, agapuda iti panagulimek. Ay, no adalaeng mangibaga kadakuada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Niyam kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Keteta ti rason at ti drama ni Manny agtalinayad a kasla tugtog iti rabi. Adadagiti lalaki a makapabaknang iti pamilya, ngem agkurang iti kired na mangibaga iti pudno arikna. Ni Manny nang ted suporta ken Jackie, nang bayad kadagiti agastusena, ken nangibaga iti panagkaykayat na nga agbali ni Jackie a girlfriend. Ngem idi nakasangona ni Jackie, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga, no husto weno sa anti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoyan na umadadalem ti sugat, ket titunggal sa okasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marik na moti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya kenibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Nariga ti agpili no ada tao a naguray, ken ada met tao amang bangon iti baro, asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no dikat puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amuna, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana,
abakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama. Makitayo ti jacket ken regalo iti graduation. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amangya sideg iti ruprupada, imi ti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipang-agmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, niyam dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Tinapintas ditoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinolimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Ken kas agdengdenggeg, saan tayo laing agjudge, makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagi ti aldaw, tatayo meti mangipili iti dalan asaan asigurado, ngimipakpakumbaba ti puso, ang mga ramid ti umiso. Kada kayo adumdumgeg, agpaspasnek daytoy nga istorya, tanagsubli ditoy ti saludsod. No kaano ti husto, apanawen ti panagayat? Idi nang rugi amang plano ni Annalyn iti kasal, ni Manny saanen a makasao, tanaawa tana nga nagbaliwen ti riknana. Bayat asumrek ti panakariribok, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti arami ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan nga umadadalem ti sugat, ket itunggal sao kasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nyam iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaen nyo ti pudno sakbay a maladaw. Narigat ti agpilinaw adda tao, an nagurekan adda met tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anleng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anleng gapu iti kayat na. No di met gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrikna na abakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti katawa ti kasal ti kaanakan na, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipang-agmo analaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No ada panagbasol, ada met panagadal, niyam ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Manny saan a perpekto, niyem isudayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama a kasla, Dear Mr. Lonely, dagiti sal asan anaybaga ti kangrunan amang dadael. Kasla nakakat katawa iti rugi, ngem inut na agbalin a sakit ti tunggal pambar ni Manny. Pinutol ni Manny ti relasyon ken Annalyn, na sakit ken nakabasol, ngem inawat na nga saan arumbeng nga ipatuloy ti kasal no awanen ti pudno a puso. Iti dinadlaw a kanito, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto weno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar, akasla danum anapunggan iti bayag.
Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta. Adamang ipilit at tumibker, adamang ipakita ang naragsak, nim iti uneg ag sakit. Ada ag pakumbaba, ada ag pamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano ang makabangon ti tao no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Narigat ti agpili, no adda tao a naguray, ken adamet tao amang bangon iti baro asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita ati tao. Agpili saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti rabii atawag ken Jackie, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amangya sideg iti ruprupada, nimiti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nim no ipangagmo a nalaing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama, agpatingga ti eksena, niem ti leksyon agtalinayd. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan anaw limek, ada tao nga agtakder a kaslaawan problema, niem ti puso na agsarsarita iti nalaus. Data tinampapigsa iti istorya ni Manny. Saan na maaramid ti panag-imbag iti maysa laeng arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Saan laeng daytoy romansa? Dayti ket istorya ti buteng, edad, obligasyon, ken panagpili. Ni Jackie na graduate, ken ti masakbayan ni Manny kasla adaan manen ti silaw, ngem adala ta sugat na ibati ti desisyona. Ket kadagiti sa ludsod ni Annalyn, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket na dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin anayem nga rik na rumuar a kasladanom anapungan iti bayag. Kaslamarik na mo, ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker. Ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Narigat ti agtili, no adda tao a naguray, ken adamet tao amang bangon iti baro, asungbat iti puso. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga may pakita ati tao, agpili saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagrikna na a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti cellphone a agriing bayat ti plano ni Annalyn, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nim iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nim no ipangagmo a nalaeng, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket ito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakel agap iti puso. Ay, no adaleng mangibaga kadaku ada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo leng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Manny agtalinayd akas latugtug iti rabi.
Nyem inton maiparang ti maysa a babae amang ipakita ti baro alawag, rugian ti puso amang rugrugi manen. Ti istorya agsaludsod, kaano nga rumbeng ti panagayat, ken kasano ti agpudno no ti kinapudno ket makasugat iti maysa a tao. Iti udina a panagpili, nadlaw tayo nga saan a nalakati mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tugal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin a naIMM nga rik na rumwar, akas ladanom anapungan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nimiti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao no ti mismo a pinili. Wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Nariga ti agpili no adda tao a naguray, ken adda met tao amang bangon iti baro a sungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng nga dekorasyon ti drama. No diket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at tao at pili. Sa anlaeng gapo iti kayatna, no di met gapo iti amuna. Iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti jacket ken regalo iti graduation, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nim iti panagdengeg palayeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nim no ipangagmo a nalayeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Sang nga amin ana indaklan a sugat ket agapuda iti naingel a sao, no dadduma, agapuda iti panagulimek. Tinapintas titoy ket saan na pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdengeg, saan tayo laeng abjudge? Makipag-Greek na tayo. Apay, tama balin amay sa kadagiti aldaw. Tatayo met ti mangipili iti dalan, asaan na sigurado, niya mipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Ay, daytoy ni Manny ket kasla amo tayo amin. Tao ang nalaying agtrabaho, niyam no pakasaritaan ti puso, agsimsimpa a kasla ubing. Ti adal, saan nga umanay tinabayag a panaguray, no awan tinalawag a commitment? Niyam saan met nga awan basol ti agpabaliw, no ada tao a nasakitan. Ititeng nga ti aramid ken trabaho, nadlaw tayo nga saan ang nalaka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar a kasla danom a napungan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Narigat ti agpili no ada tao a naguray, ken adda met tao amang bangon iti baro a sungbat iti puso. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, kaputa ditoy nga maipakita at ti tao agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti amuna, iti pagkurang-an na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti katawa ti kasal ti kaanakan na, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amanggia sideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nya madabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker,
nyem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyo di ti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, nyem dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu manarigat ti direksyon da. Ket ditoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni mani saan a perpekto, nim iso dayta ti makapabigbig kada tayo. Tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, weno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ti sakit iti istorya ni Manny, ket saan laeng iti panangipanaw na ken Annalyn. Adamet sakit iti panangipakita nga no minsan, ti tao nga agururay iti atiddog atawen. Mapukaw met laeng no awan tinalawag akari. Ni Annalyn naguray, nim saan anapaneknekan ti lugar na. Manny nagbuteng, nim iti panagbuteng na, nanted iti namnama asaan namet kinaya tungpalen. Daytoy ti makapabigat. Saan adakes aminatao, ne mabalin na makasugat ti saan a panagpudno. Ni Jackie metket saan laeng simbolo ti baro a ayat. Isu tinangipalagip ken Manny nga adapay masakbayan a mabalin a pagtitinulungan, adapay ragsak asaan a nakabase iti edad, nem iti kinapudno ti rikna. Ngemno awan panang respeto iti naglabas, ti baro aragsak mabalen meta mapasamak iti ibabaw ti sugat ti sabali. Isu nga daytoy a drama agkidkid daw iti nalukne nga panangusig, saan a pananggukomleng. Kasla agkakatawa tayo iti umuna gapo kadagiti pambar ni Manny, ngemno usigen, isuket maysa a tao a marigrigatan a sumango iti panaglakay ken panagresponsibilidad. Ada lalaki a panunutenda, no saan pa'y nagkasar, adupay ti panawen. Nyem kalpasana, makita da nga ti panawen ket imuna a nagdaliyasat nyem ti desisyon da. Ni Annalyn tinagbayad iti dayta a panangitantan. Nyem ti panagayat saan met a kontrata a mapilitan. No awanen ti rikna, saan a nasayaat na ipatuloy laing tapno awan masaktan, takadawyan, ad-ada a masaktan ti amin iti udina. Daytoy ti makapasakit nga leksyon ni Manny. Rumbeng nga agpudno iti nasapa, saan nga inton adabaro a tao amang ipalagip no aniya tinapukaw iti daan a relasyon. Kadagiti agdengdenggeg akasla ada Annalyn iti biyagda, mabalinday toy a masakit nga pamalagip, saan nga umanay ti panaguray no ti maysa a tao, ket saan namet isurat tinagan mo iti masakbayana. Ken kadagiti kasla Manny, saan na kinatured ti mangitantan agingga nga adda sa bali a pagsilawan. Ti pudno a kinatured ket agsao bayat nga nasapapay, bayat na mabalin pay a mabawasan ti sakit, bayat na awan pay mapukaw at awen. Ti audience mabalin a mabingay iti decision ni Manny. Adamangkuna nga sinayang nga ni Annalyn, adamangkuna nga nasayaat ta saan na tinuloy ti kasal nga awan ayat. Dua abanag mabalin a pudno. Daytoy ti kinakomplikado ti biyag. Mabalin nga umiso ti panagpili mo iti udina, niyam saan dayta mang ikat iti sakit na inaramid mo iti dalan. Isu nga ti panagpili ni Manny ket masapol, akaduayan na ti panagpakumbaba, saan a panagragsak laeng iti baro a ayat. Ken ni Jackie, uray na saya at ti papel na, masapol, met asaan a makita kas premyo laeng. Isuket tao nga adaan arapaap, panagadal, ken dignidad. No tulungan ni Manny, masapol at tulong asaan a mangyedeng iti biyang na, ayat asaan a manggatang ti panagsungbat. Ditoy abaro a relasyon, ti kasapulan ket respeto, panagpudno, ken panangamo nga ti ragsak a naipasngay iti sakit, ti sabali masapol a salakniban babaen iti naimbag a panagbiyag. Daytoy amen ket mangipakita nga ti ayat adimteng iti maudi a panawen mabalen a napintas, ngem saan na dapat nakalimutan ti kinapudno. No agpili ka iti baro, dalusam ti daan. Saan mo bayan a tao ti agururay iti ruwangan na pinanawam na awan pamuspusan? Dayta ti pangruna a leksyon ni Manny. Iti kamaudianana,
Ti pakasaritaan ni Manny ket saan laeng may papan iti maysa a tao. May papan daytoy kada tayo amin a masansan a mangilemeng iti pudno arikna, mangiyuna iti pride, manguray iti panawen, a baka saan met umay, wenno ag desisyon iti tenga ti kapoy ken rigat. No ada may maysa a banag a may bati daytoy nga episode, daytoy. Ti puso masapol a bantayan, niya masapol met a turuan a kumita iti kinapudno. Ti ayat saan anaan anay no awan respeto. Ti pakawan saan anapudno no awan panangawat. Ken ti panagbalbaliw saan a mapasamak no awan ti kired a mangibaga. Nagkamaliak, niyam kayat ko ti agbalin a nasaysayaat. Agpatingga man ti drama, saan ko maagpatingga ti panangadal tayo. No ada tao a kasapulan nga awaganen. No ada pakawan a masapol dawatenen. No ada linya a masapol bantayanen sakbay a lumabes ti amin. Ta iti biyag, saan amin a napukaw ket maisubli. Niyam amin a nagkamali mabalin nga agadal no pudno ti panagpakumbabana. Papagayang no nareknayo daytoy nga istorya. No ada paset anang pasakit, nang ipalagip, wenno nang TED iti leksyon kada kayo. Pakilig daytoy a video, ag-subscribe kayo iti channel a Dipay na Ibaga Radio, ken isuratyo iti comments no aniya ti kapanunotan nyo iti episode ni Manny. Kayat mi ang mabasa ti reaction nyo. Rumbeng kadi ti desisyon da, adda kadi sa bali adalan. Wenno adda kadi kapadasan nyo akasla daytoy? Agyaman kami iti panagdengenggeyo. Ken sapay ko mata iti sumaruno a istorya, adapay nga aglawag ti puso tayo iti panangawat, panangpakawan, ken panangpili iti nalinteg.